Du, was is eigentlich mit dem Tom heit? Kimmt der heit net, oder? Keine Ahnung. Mei, der werd noch e Zeitl brauchen. Es is arschglatt draußen. Ja. Zum Glück hab ich die Winterreifen schon drauf. Na ja, schon. Nicht schlecht, ja. Das aber Anfang November, bevor der erste Schnee kommt. Macht Sinn, ja. Ja, da ist die Ruhe noch. Ja, brauchst nicht umeinander. Hey, da ist er ja. Alles klar. Okay. Aber dann duscht. Kannst du mir vielleicht helfen, die Winterreifen drauf tun? War grad recht günstig. Warum? Hast du das Auto schon auf die Hebebühne draufgefahren? Nein, oben, am Graben, hinter der Kurve, alle vier Reifen in der Luft. Oh, das tut so weh. Nein. Ja, nein, irgendwann müssen sie.